Lo fai le mai monga le tato no ne fo tato whenua I le ne yaso I le tato pukalame masani ia o tala o mena tutupu Samoa I le tautumara o nanga whai pea lau Samoa Entertainment. E mo monti tato tala ua whai loe se tasio tamali I lo o tau ba I le whainga palota le titi e le tumalo sa whatalua o se sui tuto tasi o le ta penaina o le ta sanga lea ua whamni nai I le tumalo mo le se leni se fulu miliona leo lo o tu ina mai ma fa sa fu le temile nei e pe o na fo ina mai le malo ni usila o se ngal benga sa fa fa tasi uma ele ngata le tu malo ai fa pe fo inisi sa tu ina mai do la tu sao mai fa lu lu ngom ta ngal benga mo le ta penaina o le nei fa moi moi o se wili linga le nei o le nei tala o le te fai mai o lau karo sanga le ia fia fa mala mala o lau karo sanga malau ku I angi sila le o mafu ai o nga mau mai ku o lau pongkuang pa mama sau ma fa sa o fai ngol sau ile o sau karo sanga ale nga ko ba mai ia express ka lava ko mai fa pikoa e o mai fai sai ni dinga ma sua e fausi ai si lipoki e ave yang isila o le lipoki la ngai lalo le pula el malo la sai el malo ave o le nga Amerika ko kupe ai so ka sanga ke lo ka sanga nga ka lo fa yo me ku ko mo ele international menga a ole melia malo ilesi malo ape nga ku nga ingome awala nga ta senga lo ka ko malo ape o ka sang alo senga o ia ingai ko ingai ngai foi ka mal ka ko malo len fausi se komiki e ka fa poco ni fa makala e fe so ang il ka sang al malo pero yo le hago eso en mayo hoy I am ya no le cueo no le monga hoy I am lang oficina iris malo es mai I am who I am lang o le cueo fai me uma o se fa fita ule masanian fita yai male mabandu le tunu o lo lalam papa au ile ngata o le fi anga mo ai fa pe foi mo fo a ona tulanga fa le tonu le tulanga le talo le tau papa vai tafe mata tafe ia lo longa fa pe foi ona mamafa timunga ona motusia lo leo le wala ma le mafai ona fa awa winda le fa sopolia mai o fa nau ia onga fa pe ia ila tau o lo fia ngai manga wenga au se tu pito sili ona faingata ile mamalu o le tunu o lo lalam papa au le foi vaenga o le tunu o pe o ina mo mia le ngai mai o se mai mo le fale mai mo tong fitinga o le a le mafai ona fa sao ina mai e ma fu mai ina wo mo tu sia le awala lau papa pita yane ele o toi mo le vaenga lea ile nei taimi o se langona fia pe ona fa ilo e nisi o tina lo o al fa mutu ma lala ile vaenga tono e masani ona fa le tono le tulanga matango fio le wala pa o wala lau papa fau lea wa mai o fausia ma wa fa ngaina o le ale to e ma wai maftianga e pe ona yai mo mua se wililinga ne tala Ala tatunu o lofa penana mai mo mai so se tafa fia o le ngato samone fa pe fo ia tunu mo mau ai lau mai mo se sila mai o le ua tuina to tatou fa sa launga ia e pe ona ele fa tatananga lofa penana mai mo nofo polo a fa mau tu san ia ona pangati ale mai ta wina ele tele o taima fio ai ia le ia se a wala le ele le se a wala ngai ai e a o ke me le ngale kauma kafe le vai ke le ngamokula wala ma le mafai eonga awa ya kuya fanga wa onga ya me se kan ka fanga luenga ya o le simea onga le anga fole ka kafe le vai ke le nga fale anga foi ngi se ma o kamala nga ya ngai luma ki I pe lo ngai kule anga ngai fa fkai wo fale wala le a kungula le ko ngi me fa pe ngai ku ko pupe
Ai whaftai la mo sit. Pa lo fa tai e faulinga mai la o se tulanga o se fa fita huli le sa fia ngai ma o tau le fa mau tu nei e o loina fa le tonu tulanga le tau ya amata lo pe o se avenga mamafa ona o le vela la le mafaiona nga ifa na wa onga e me se la finga wenga vo se me la so fina ngalo e fa fela pe ona le tulanga le lo fa le tonu le wa e fa fela na sopo pe fa ye tomo fa ya ya wa ile va nga ve e fa yo na fa ma lo ye tomo tia onga ile fa yo no ile onga no tulanga fa le ton e fa fela pe fa pe mo miel tulanga vele le nga il fa le mai tala vai ma fa fela fa ile tulanga na sopo le wa ele ei se me venga fai pe on pale vai apa o me focal kal ke me ema o ele vai pe ke el café le vai ia o ko foi le singal venga ko al ke mi a ko le café le vai ele lo pe fa fenga le me se me venga fai ele lo pe fa fenga o ka fal mai ma me se banga ngai se kan o kom foi e fai se a wala sa vali po se ongala po la o ku mai o ma ko lo se la ia kan kalanga ma fai ya ai lo kan ka umma ia ke lo afa pe se o se mai pe plus me ko ponga ka mi e se me fenga fai ele se la ve pela ese helicóptero por la se me venga li sau e vacu i side e am se option ai ole tulanga finga tala le na wa ona po ia pe mo fo ngase ye le mafai alo na winga ele mafai ona mo me se ta vale falma ye po se ta vale fo ye mo moli e ma nga ye falma sauleia se me so fina galo se awala papa mbole wa mai le fam sinonga e se lawo no sfuru i tula wa fa sala ile tamai ta ya maselina u pano ina wa fa maonia la na ngai ngoinga fa sole tula fono o lona saini fa malosi leo se swafa po se ngo seisi leo wa ya fa tinoina wa ya saini fa malosi le swafa o lona tuangane o se ti akono e swafa ya pa telesio eneliko o lo nga lue ile fio anga sale lesi il tolo langon fa mo mongon fa msnonga le na fa mo dia lana son nga tula fono o maselina ulpano se tasio tamaita e lo nga lue ile vaenga wa fa ngoina po le fa tonga le malo le utos le sa ye fa tino i se ngai ngoinga fa sole tula fono a o lumana ye le fa nga palo tel te sangan sem vai tunei ilana tam fa nga ina ye fa mao nia masaini fa malo se le swa folona tuangane e fa tino i se pepa fa mao nia mo le fa nga palota o le nei sole nga tula fono me fa no fusala il tanga tele fa pui pui mo se fulu te sanga peita yane o le sila le whamasnonga inisio i tū le lei whatu amo lia lea i lumo le whamasnonga se sori ngā tula whono ai me se i o se whatu tuanga o lo o tu ina tu ia ia te ia e ale le whatinonga o lana ngā nuenga o le watau nu waile whamasnonga i lana whaiunga e se lau wono se fulu i tūla o le amalue fua i e au noma se tongi i le whatonga o le kanesa po le Samoa Cancer Society. Inisio tātou tala, o se amatanga fau le matanga luenga tute po le official tute, ina ua whaalau i loa le neipa yaso le latu tanga vai fau. O le fionga i le minista o le fo i matanga luenga, makesi ma sina lupe, le na sau noa i le sau noanga au tu. O se wililinga neo ne tala. O se fianga ma se whae tele ia te au le ne yaso tau poina. Tātou te moli mawinai le whaalau loa aloa ia. O le tanga wai fou ma le whailonga whaapitoa. Alo tātou mtanga luenga o tiute. Ua sili le tāua o le nei aso. Ono le whaamau whailonga o se amatanga fou mo le tātou mtanga luenga. E atangi ai wa ainga tau lai mo le whaatinonga o tātou tiute whai. O ta iala mo whaavai. Ato ai malumanai. E ao na au sia. O tanga vai e ilo ai matanga luenga. Ai o le whailonga whaapitoa e whaali ai le malosi anga whaltu la fono. Ma le whaatinoina o ngā luenga a le official duty. E whaavai iana manu lau ti. Ma vainga tau lai o mahea o na mamanu le lei. O le foi whailonga fou pe o na autu i ai le ne fiafi. O lo atangia mai ai ma wha mausari ina ia ia suinga peita e le ngata o se suinga i fōringa ma aia a o se suinga fo i le pūlenga ma le loto i fale o le tātou matanga luenga
e whaamanatu mai a te tātou uma, ina ia whaamaoni ma ngā rulue whengalengale ai, i le tautua ma le au nanga o whoinatu, mō tangata lau tele i aso taitasi. Ina ia mausari le whaatua tuanga o tangata, i le matanga ruenga, ato ai malana au nanga. Ma le tātou tala muli ua whailoa na matanga ruenga leo leo i lungo le lato i tūlau. Se tasi o tamaititi se fulu ma le whātau sanga le matua e swafa ia ka lio fui vai mai le fio anga o vai toloa. E whapea whamtalanga o le whainga muli lea tamaititi o le aso mua o le maasina le nei o iulai. Mai ho mai le so e le i toe o anu lapa i lona a inga. O le whaalau i loa ina ai e le matanga ruenga leo leo o na o lato su e ngolo o tau sa i di ai. Lea tamaititi a wā o loo pangatia ia le latou ainga i le fia maua o le latou tangata. O se tasi le nei o vaenga o whaatupula ia tele e peo na tula i mai. Le fo i le nei lava vai yaso na whaalau i loa i fo i le matanga luenga leo leo. I se ata fo se isi tene titi ala vai atu na se mvai atu nei e to o lua fo i nisi o se tene titi ma se tasio li na whaalau i loa fo i le matanga luenga leo leo ala to wata mo le tau sa i lia. Wa te talo mai le matanga luenga so se tasi na te sile fiaina se whaamtalanga i nei whanau. Ia wha so ta iane se ofisa leo leo la tane. Tato whilo i la so ta ea mo sisi whapoponga wha soifuia.